halcha khorcha se kayakho tipra motha koto loko kuthum banda khlaimani Agartala astobol mato phiaba yangokhe nasigi naidi lokorok TPF patal konna bo BJP rok pai miligoi katal halok bolaimani mangpili phono gerikha dadak sidak warik warik muni laijak khomtrang yafa laijak totara risa sol laijak hasteni lokorokno phono gerikha orono wansugoi naisiri lokorok bo bosuk jorate tipra saddo phana hamjagai samung tangmani kalaikha dadak sidak bo sak baithano phono gerikha bo bosuk jorate tipra saddo phana hamjak norok bo nugui mankhana bo bosuk jorate khoboi phiaba boba grangke bono tabuk khano faidi hinai ringi tongkho bini bagi jora rijak 13 March 2022 kokti salni hor kuthok jorao hasteni mantri okra Biplop Kumar Debni Facebook page o tini phono gerikha hasteni lokorokno patal konna bo tipra saddo phani bagi je samung tang sabuni bagi tini boasuk oramsa jawra kaisa boasuk chiri koglangka faidi जों dadak sidak mangpli rok nainai leyana